Choyamba, Sensitive Version ikakhala kuti ndiyakalekale ngati 18th edition, timatsitsa date 2017 kuti uyipange license kamba kugwiritsa ntchito. Nde ukangotsegula ChensAd, window yoyambira imakhala imeneyi. Nde ukakhala kuti data yanu mu Excel, kulowesa kwake timapita pa ka icon ka Excel aka, ka Excel import wizard. Kapita amene kuko, nde you locate your data, and in my case ili imene kuku. Nde tikatsegula data ija, choyamba Excel sheet yathu ndi yoyamba, timaona kaye kuti masheet alipo angati. Nde umapanga locate kuti data imene mufuna mutenge ili sheet number chani. Nde this is sheet 1, the data has one sheet. Nde you select the sheet. Data iyi ndi maselo zambiri, even title cell ili apa pai yoti ndilembedwa ndi agent, timangotenga each and every cell imene ili ndi data. Ukafuna kupanga specify malo otenga data, umapita pa specified range pa, nako ukaona pamene data yako ili. Range in our case is T2 to K20. Ndi tikamapanga specify, tilemba apo T2 to K20. Apa timangosankha ma columns amene tifuna tigwiritse ntchito mu data yathu. This is important to check this box ya remove empty cells, chifukwa kuti ma cells ena ngati ina J ndi H utofuna kuchotsa, utha kuwasiya, koma chifukwa tilibe data iliyonse, sasakhala ndi effect iliyonse ku our data. Window iyi ndongosankha kuti ufuna ma factors akhale aliwo, machana akhale aliwo, ma values akhale aliwo, koma no, apa timangodutsawo. Ndiye tikabwera uku, ma factors amakhala ma columns amene data yake tinayipanga predefine the time timapanga experiment yathu. Ngati apa pa variety, we knew kuti variety ndi same sun carrot, kuti kena kuti mpanga label ngati factor. We knew the alcohol percentage for data ali machani, ma replicates athu, ma replication number timadziwa, so total explants timadziwa, growth replication is tinazipanga find during our experiments. There is these two zimakhala zima variates. Nde tisintha alcohol percentage to factors, replicate number to factors, total explants to factors. This growth and survival as our variates. We say okay, data yathu ndi, and unote mwambamo fact iliyonse imene ili factor imakhala ndi exclamation mark ya red, imene ili variate imangokhala opanda chilichonse. Point of view, timaona data imene talowesa apa apa iyi, koma tikapita ku data view ndikuona data, timaona kuti ma columns athu apanga label factors and ma columns athu apanga label ma variates. Ukaona v wa blue, ma variates; ukaona exclamation mark wa red, ndi ma factors. Kulowetsa data ku Excel, I mean from Excel to GeneStat, ndi kumene koko. Ndi pathu tibwera ndi kupanga analyze data imene talowetsa papayi.